Ndawini papazala. Hayi minjani Mukon'wana? Hayi pfukile minjani? Hayi zama man. Mi tela na yini la ka Mudabula la? Hayi ko va tindlala ntsena man. Mara munhu u tisiwanyana hi xirilo. Se xirilo xa yini na? Ni na problem na n'wana wa n'wina man a nga ni kombi respect. I respect cheka mali lexi. Ni vula ku a nga ni kombi nhlonipho ma vo. Nhlonipho xele kwihi? Ni vula ku a nga ni hloniphi. Oh yeah. Se mativa ku hava xa ku va ku fana na ku teka munhu wo biha tlhela va na nkani a nga vi na mahanyelo ma swi twisisa. Kuma ku ena a wu ku n'wi zamanyana hikuva swi vona ka vona a ku va na nchumu a vo pfuna nchumu a ku va na la tirhaka ku va swisiwanini ma swi twisisa. So ni twa swi ni vavisa swinene. A ni swi twisisi ku problem ya yena i yini. Mara wena loko u vulavula na yena u ri yini yena loko a hlamula wena? Loko ni vulavula na yena u miyela a nga vuli nchumu. Mi va mi kha mi holovela yini xilo xikulukumba mi za mi? Swi tele holovelaka swona xo sungula i ku loko a vula mina u ri wena. Mara sweswo na swi twisisa ku u swi kuma kwihi ku na mina sweswiwani a ni fanele ni ri ku hloniphiweni a ni le ku hloniphiweni ma swi vona. Xin'wana ku a nga tshami kaya u tshama a nga ri kona kaya mara at least na sweswo ni nga n'wi beyilela nyana hi ku sweswi a ni vona mamazala a va kona ene a no va hlamuseleni ku ni ta fika so swi ri swo tshama kaya a nga va a lo swi tekelela ma vo. Se na loko ni ringeta ku vulavula na yena u ni langutisa a bohana a kwata a ku hono a nga vuli nchumu nga ku oloya ma twisisa. Se mara hi ku swo fana na sweswo mo ni naswona ni swi twisisa ku a nga va a swi tekeleli kwihi ma vo. So xin'wana xi ni vavaku ngopfu. So u la ta vula ku mina na loya mina. Mara hikuva ni vuli n'wina papazala n'wana swi voni no mi langutisi mina. U vula mani ku vambirhi la? Mara a ni hi n'wi mi nga ni vutisa ku hi holovela yini se ni ringeta ku mi hlamusela leswi hi holovelaka swona. U nga to ta ni tolovela Mukon'wana la le ka mina pfutseke. Na n'wina. Pfutseke ni ri pfutseke. Na n'wina.